ja järgmiseks räägime me teile ühe loo . andke mulle , kellest või millest see lugu võiks rääkida ? rohutirts . Rohutirtsust . ja mis selle rohutirtsu unistus võiks olla ? emaksa . emaksa , muidugi . poisid , kaotadele . nii ja anname neile hoogu ja . viis , neli , kolm , kaks , üks , ruutu kümme . rohutirts nimega Törts oli üksik ema . ta oli maha jäetud oma kaasa poolt , kelle nimi oli Plärts . nimelt oli Plärts maganud teise rohutirtsuga nimega Kärts . Törts ja Kärts oli petnud lirtsi usaldust . ja see sai temale järgmise nädala jooksul saatuslikuks . see esimene rohutirts siis oli väga pahane ning ta pidi kasvatama kahte last . Törts oli üksik ema , aga ta käis vahepeal kohtingutel teiste rohutirtsudega . mina ei oska kohtingul käituda enam . ma olen juba vanaks jäänud , aga samas armastus ju on vaja , ütles Törts peeglisse vaadates . Törts teadis , et järgmine kohting saab olema imeline , kui ta paneb kilo krohvi omale näkku ja vähemalt kolm ringi huulepulgaga ümber huulte . lirts , Törts ja Kärts olid ka sealsamas restoranis , kui Törts ilmus kilo krohviga üle järve . Nad kõik vaatasid ja rääkisid , et oo , sellel naisel on ilmselt jalad . nõnda Törts sisenes teisele poole järve . lirts , Törts ja Kärts pöörasid sünkroonis pead . Nad hõõrusid kokku oma viiulilaulu , tekitades Mozarti kolmanda sümfoonia . ja seal Törts nägigi teda . oli Tirts šokeeritud oma silmadest . ta nägi seal ühte ootamatult suurt rohutirtsu , see oli mees , see ei olnud tavaline mees . ta nimi oli Järsk . lirts , Törts , Kärts ja Järsk said teisel pool taamal järve taga kokku . ja kõik nad vaatasid , vaatasid loodust ja vaatasid üksteisele otsa , aga natuke piinlik hakkas , kas sest keegi ei rääkinud midagi . siis nad kõristasid oma tagumiku ja jalgu kokku . järsku jäi järsul süda seisma . tegid nad oma tagajalgadega . ja lapsed olid kodus magamas õndsat und . mis selle ema rohutirtsu nimi oli ? ma pole aimugi . ta oli vist Plärts või ? ei , ta oli Törts . Törts oli üks lastega . Törts oli lastega . lirts , lirts , kärts .